Guys, inspection time. Our blue hive. So double dip ni siya guys, double dip mo ni yung ikaduhang pan guys. A lot of pollen na guys, ang pollen in-standard. Silver daw sila. Silver. Sila doha? Si Mimi? Amat si Mimi ipapait pa. Malaw kayo pag kantahan na sa white bird. Okay lah, kaya ang dili gansi. Gansi. Gansi man kayo guys. White bird. Si Ipas mo, lamiyag ito. Kumito na si Mimi.